Suami istri. Oh, iya do. Songon i nang tu anakku. Nunga dipasahat halak omakta, angka ibotonta sude keluarga sian Siantar. Songon na pajehon tondimi nang. Suri. Las ma roham da inang da. Songon i ma nang hami. Natoras muda. Sude angka keluarga, namboru, sude angka aleale dongan sahuta. Las rohanami saluhutna. Songon i pasahat hami do sipanganon na jagar, songon i nang miak-miak, songon i nang pangurason, di las ni rohanami. Asi ma roha ni Tuhan. Sai jagar ma hita hamu tu joloan ni ari. Dapot di tingkina sogot ni haduan inang. Sehat, sesep na so binoto ni deba. Las rohanami tulus dalan boluson. Sai sehat ma ho da inang da. Songon pasahat ni sipanganon on. Songon las ni rohanami, las ma rohanta haduan ni sogot, molo dung dapot tingkina. I on ma sipanganon pasahat hami da inang da, sian sude keluarganta dongan sahuta na adong di Toba on. Nunga singkop be saluhutna mangkalashon haroro ni omakta sian Siantar. I on ma panggohina da inang da, las ma rohana. Sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat hupasahat halak omak dohot hami saluhutna sipanganon na jagar tu jolomi inang dohot anakku. Sai sahat ma tu panggabean, sahat tu na horas da inang da. Na ma inang na. Iya. Dah. Doakan dalam dua latihan. Tangiang kokomu i baru. Jamak pegang, pegang, pegang dah. Hah? Mana yang dia aja. Iya. Bunganya, bunganya. Satu makan. Udah biasa. Udah makan terus. Tapi jangan dipaksa. Jangan dipaksa. Iya, dari situ diambil. Ambil, Bang. Iya. Tadi sudah sebut. Dua, hana. Anu. Iya.